Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Bertemu lagi kita saudara-saudara sekalian di dalam channel kita yang serba simpel ini, channel Malaysian Respond. Kepada rakan-rakan yang baru mengikuti channel ini, silakan subscribe. Subscribe itu free tuan-tuannya. Semoga boleh menonton video-video saya yang sebelum ini dan yang akan datang. Oke, pada kali ini rindu jugalah mau bikin konten tentang suku bangsa kita, yaitu suku bangsa Bajau Suluk. Kebelakangan ini saya lebih banyak membuat konten-konten yang menjurus kepada hal politik, hal di peringkat nasional atau negeri. Jadi boleh dikatakan rindulah mau bikin konten yang ada kena mengenai dengan tradisi, budaya, amalan, dan perpaduan bangsa kita. Oke, jadi tuan-tuan, pada kali ini saya ingin menyebut satu perkataan. Kalau dalam bahasa Bajau disebut patibau, dalam bahasa Suluk timibau. Ini maksud dia dalam bahasa Malaysia lebih kepada perkataan ziarah. Bukan melancong, bukan melawat, bukan berkeliaran, tapi berziarah. Ziarah seperti kita tahu tuan-tuan, dalam arti kata, dalam terjemahan bahasa, merujuk kepada dua amalan. Pertama, amalan yang berbentuk ibadah. Misalnya kalau kita ziarah ke Tanah Suci, kita melakukan ibadah umrah atau haji. Pilgrimage dalam bahasa Inggeris. Satu lagi, maksud ziarah adalah mengunjungi tempat leluhur. Tidak semestinya tempat asal, tidak semestinya kampung halaman. Itu orang bilang balik kampung kan. Tapi tempat leluhur kita, yaitu tempat asal usul nenek moyang kita. Nah, jadi kepada kita tuan-tuan suku bangsa Bajau Suluk, seperti yang kita tahu, kalau untuk orang-orang saudara-saudara kita daripada etnik Suluk, agak simple. Kerana tempat asalnya adalah Kepulauan Sulu serta kepulauan di sekitarnya. Tapi untuk saudara-saudara daripada suku Bajau, agak sulit sedikit. Sebab kawasan suku Bajau berterabur. Dari utara di Palawan, Kudat, Kepulauan Tawi-Tawi, bahagian pantai timur Sabah, sampailah ke bahagian pulau-pulau utara di Indonesia. Jadi kita boleh ziarah semua ini. Jadi tuan-tuan, mesti tertanya-tanya, apa pentingnya amalan patibau atau timibau ini? Kita ambil satu saja, patibau ini atau amalan ziarah ini. Sangat penting tuan-tuan ya, sangat penting. Karena apa? Walaupun amalan ini bukan amalan tradisi yang wajib ke atas kita sebagai satu suku bangsa, dia lebih kepada hak individu, tapi faedahnya banyak, manfaatnya sangat bagus tuan-tuan. Kita kena faham, sesuatu bahasa atau bangsa atau budaya itu ada kemungkinan boleh ditelan atau dilenyapkan, digaibkan oleh bangsa lain yang lebih dominan. Coba kita lihat tuan-tuan, bangsa Inca atau Red Indian yang ada di Amerika Selatan dan Utara. Budaya mereka sudah semakin nipis. Malahan sekarang tinggal jadi pameran di museum saja. Sebab ditelan oleh bangsa pendatang Eropah yang lebih besar. Bangsa Barbar di bahagian utara Afrika. Setelah kemasukan Islam, budaya mereka diasimilasi oleh etnik Arab. Dan sekarang, orang macam Muhammad Salah sebenarnya, ya, pemain Liverpool itu dia orang Barbar. Riyad Mahrez dari Manchester City. Tapi mereka sekarang menggunakan elemen budaya Arab. Begitu juga dengan suku-suku kecil dari Kepulauan Pasifik seperti suku Maori yang ada di New Zealand, suku Aborigin yang ada di Australia, sudah beransur-ansur lenyap budayanya. Kelenyapan budaya bukan saja disebabkan oleh kita dikuasai oleh bangsa yang lebih dominan, yang bangsa yang lebih kuat, tapi boleh jadi sebab kita diri kita sendiri yang alpa, yang lupa tentang pentingnya kita berbelok kepada budaya kita. Jadi patibau ini tuan-tuan, atau amalan ziarah ini bukan bermaksud dari konteks bahasa dan pengertian, bukan bermaksud kita melawat suatu tempat. Kita ziarah melawat tempat leluhur. Dan dia tidak bermakna, kalau bagi kita lah, katalah kita mau balik ke Tawi-Tawi. Bukan bermakna kita mau melawat negara Filipina. Karena kita tidak ada sangkut paut dengan Filipina. Tapi kita cuma melawat Tawi-Tawi atau Kepulauan Sulu yang kebetulan berada wilayahnya di dalam negara Filipina. Dan ini tidak salah. Ini tidak salah tuan-tuan. Kalau kita tengok rakan-rakan kita dari suku Bugis, mereka sering ziarah ke Sulawesi. Datuk Seri Najib Tun Razak, seorang pemimpin besar kita, ex-bosku. Dia setiap 5 tahun sekali dia akan pulang ke Ujung Pandang. Kerana dia dari suku etnik Bone sebenarnya ya. Datuk Seri Najib Tun Razak. Timbalan beliau, Datuk Zahid Hamidi. Datuk Seri Zahid Hamidi pulang ke Kulon Progo sebelah ibunya, Ponorogo sebelah ayahnya. Kalau kita lihat tuan-tuan, rakan-rakan kita dari suku etnik Minang yang ada di Negeri Sembilan, mereka masih mengamalkan amalan ziarah yang sangat dekat dengan orang-orang di bahagian Sumatera Barat, di Sumatera, di Indonesia. Kalau saya pulang kampung ke tempat istri saya di Batubara sana, seringkali saya satu ferry dengan warga negara Malaysia yang pakai pasport Malaysia. Jadi saya tanya, pergi mana? Ziarah kampung.
leluhur, tempat kelahiran. Tapi yang dalam konteks yang dekat, dia lebih kepada hal balik kampung. Jadi tuan-tuan, oke, tengok ya, contoh saya bagi. Kita berjumpalah, katalah seorang pemuda suluk atau gadis suluk macam tu. Kita tanya, apa bangsamu? Dia akan jawab, Tausug. Oke, Tausug. Di Sulu di mana? Lupa Sug lah. Dia akan jawab begitu. Jumpa seorang lelaki Bajau, pemuda Bajau atau pemudi Bajau. Suku apa? Bajau. Bajau apa? Bajau sama. Asal usul? Tawi-Tawi. Dia akan tahu hal itu saja. Tapi dia tidak tahu Tawi-Tawi bahagian mana. Boleh jadi di Sapak-Sapak, boleh jadi di Semandagit, boleh jadi di Baldatal. Begitu juga dengan suku Sulu. Boleh jadi dia tidak tahu dia bukan di Kepulauan Sulu. Boleh jadi dia tinggal di Parang, di Maimbung, di Indanan. Kita tidak tahu. Jadi kenapa penting kita tahu ini? Sebab dari situlah apabila kita pulang ke sana, kalau dalam bahasa Suluk, Subairu maka nanam. Dalam bahasa Bajau, Subairu maka kinam. Kita wajib merasakan apa yang ada di tanah leluhur kita. Pertama, untuk kita merasakan sendiri aura tempat asal-usul kita. Dan apabila kita berada di sana secara orang cakap hands on, maka kita akan merasakan sendiri hal tersebut. Budayanya mungkin berbeza. Ya, mungkin kita di Sabah atau di Semenanjung masih mengamalkan budaya-budaya tersebut, tapi kita tidak tahu budaya ini setelah kita berpindah lebih jauh mungkin telah terjadi perubahan. Kita ramai sekarang pemuda-pemuda kita tidak tahu apa itu budaya Kaja. Kaja ini diamalkan majoriti oleh etnik Suluk, tapi Bajau juga yang berketurunan Suluk mengamalkan Kaja. Mungkin kita tidak tahu apa itu tradisi menggunting maulud. Dalam cara kita, ini amalan agama kita, tapi dalam cara kita. Banyak amalan-amalan lain yang kita tidak tahu. Bertulak balak contohnya. Banyak amalan-amalan. Jadi, kalau kita mengamalkan aktiviti Patibau, maka kita akan rasa bangga dengan budaya kita sendiri. Satu. Kedua, kita tidak akan lupa dengan budaya dan bahasa kita. Karena sekarang, tuan-tuan, 80% anak-anak yang lahir setelah tahun 85, kebanyakannya, 85% tuan-tuan, sudah tidak tahu berbahasa Suluk dan Bajau. Dan ini merupakan satu yang membimbangkan. Jadi cara terbaik untuk kita mengembalikan kembali memori lama, menguatkan masa depan kita adalah dengan memahami budaya kita. Dan salah satu caranya, selain daripada kita bikin persatuan, selain kita masuk parti politik, selain daripada kita mengadakan pesta-pesta adalah dengan pergi sendiri ziarah ke tempat nenek moyang kita dilahirkan. Hal ini tidak salah, tuan-tuan. Kita boleh ambil pasport, masuk secara sah. Dan kalau ada yang beranggapan masuk ke sana bahaya, ada Abu Sayyaf lah, ada itu, ada inilah. Itu tuan-tuan sendiri mau ingat. Tapi saya rasa budaya itu, bahaya itu boleh diminimalkan kalau kita mengikut jalan, aluran jalan yang betul untuk menuju ke tempat-tempat tadi. Ya, jadi ingat tuan-tuan ya, jangan lupakan asal-usul kita. Cara kita mengingat asal-usul bukan hanya membaca buku sejarah. Bukan hanya mendengar secara lisan daripada datuk nenek moyang kita. Tapi kita harus pergi sendiri, melihat pusara mereka. Kita pergi sendiri melihat indahnya tempat leluhur kita. Kita sendiri ke sana, minum daripada air telaga yang digali daripada tanah kita. Makan makanan-makanan yang tidak ada di Sabah, cuma ada di sana. Tapi dihasilkan oleh tangan-tangan daripada suku etnik kita. Seperti mata kilia, seperti kuah duyan, seperti abu kayu. Ini semua makanan-makanan yang cuma ada di Kepulauan Tawi-Tawi ataupun Kepulauan Sulu. Memang sekarang kalau kita pergi Sabah, ramai yang jual agar-agar. Masih ramai yang jual sianglag, tinompek, putu, patulakan, masih banyak. Tapi sebenarnya ini cuma 50% daripada jumlah makanan yang dihasilkan secara tradisi oleh bangsa kita. Begitu juga dengan budaya Magpangalay, Magigal. Mungkin penyanyi Jenes atau Habibul atau penyanyi Yan banyak menghasilkan album-album dan tarian-tarian moden. Igal Manis Garuda, Igal Lolai, Igal Duldang. Tapi kalau kita pergi ke tanah Sulu, masih ada Daling Magjanggai. Ya, masih ada budaya-budaya Daling ini. Ya, budaya yang sangat unik. Tenes, Lugu, yang klasik, yang mengisahkan hal agama. Kalau kita turun ke Kepulauan Tawi-Tawi, kita akan nampak Igal Sablai. Kita akan nampak Igal Tagunggu. Jangan kulintangan. Di Sabah main keyboard. Di sana main peralatan tradisi. Ya? Jadi kita boleh lihat tuan-tuan. Kita akan menambahkan rasa sayang kita dan bangga kita kepada suku kita. Ya, jadi bila kita merasakan hal ini, maka kita akan lebih berasimilasi dengan suku-suku lain yang ada di negeri kita Sabah. Negeri kita adalah negeri yang pelbagai kaum. Jadi apabila suku-suku lain nampak kita pun ada tradisi, mereka akan merasa senang sebenarnya tuan-tuan. Ya, oke. Jangan lupa asal usul. Jangan lupa Patibau.
atau Timibau. Ziarahlah ke tempat asal-usul nenek moyang kita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga penerangan saya yang ringkas, singkat, dan bersimpang siur ini bermanfaat ya. Oke, sampai jumpa.